culprit ne kuno dormo kare jati kai Jamatia bai nang na phagi je khai na tone ro omor puro tone ro ya busuma ya de Jamatia brino ba rap me ya de wngkha jotono tini online wngmani kaisani reason tabuk je social media o je choli tomwani tai chini tripura o tabuk kaisa topic noti emon bhabe youtuber ro o subject noti o matter noti aahaikhe borok active wngwi tongkha tabuk o youtuber rokni bagui chini je omorpur ni je rap ni incident amo kintu already culprits rok jara rap khaine borok already police custody o tongo borok already romjakkha hinkhe o matter noti je youtuber rok tabo aahaikhe social media o active wnglaui tong borok ni bagui tabo society o kaisa problem wngwi mano ang saimano borok tangui Amohai khai borok omono kaisa sujog o chance no borok samungo phrangai tongo tangui borok ni khud faida ni bagui o matter no bar bar ekrek lai tongo jong joto saimano jara educated person society o jara buini okra chakra jara tong borok joto no saimano hinkhe o matter no teisidine ang kaisa kok kasarna bagui tai jara Amohai youtuber rok o matter no tei bar borok social media o phaine borok iko video upload khai tonglaio hinkhe amo truk khe je wngmani truk khe negative side o turn wngwi tongo o je matter o negative side o thangte tongo borok video upload khlaio Reang Jamatia hne comment khailaio joli layo hinkhe tomwng omo kaisa belai hamya side omo thangwi tongo omo effect wngwi tongo society o hinkhe jong jotono saimano jara criminals sikhok jara manui khongnai sikhok jara criminal crime khaine borok criminal hinkhe oro se tangui bar bro chini bro takhuk youtuber rok bo Jamatia rok no sejawi sai tongo tai ani Jamatia takhuk rok kisa misa youtuber rok bo borok chini bro jati ni takhuk rok no bo hamya salai tongo omo omo kaisa tomwng ni sanai omo society ni bagui belai hamya kinoro jara youtuber rok nang sai tongo youtuber rok no belai khe o matter no belai khe tabo ulta filta khai bar repeat khai tonglai omo belai no chaya are rapist bini kuno jati dharma goroi bini kuno jati dharma goroi bini community goroi onnai khalai hinkhe bono jong joto jati dofa taku buku milini bono shasti marnai o shastir nani chini daitya prashashan tongo police rnai borno jong just kok tisaimano robdaini hinkhe tabo o kaisa incident tei kichung taku buku chungbai chung Bwma masani bwsa roki chung tanlai bulai chalaino ani pasta yasi kaisa morjakkha hinkhe ba kaisa baifano thanga ke o yakni phanto tongno goroi e Amohai ni chung Bwma kaisa ni bwsarok ni bising tabuk tanglai soglai wnglai tongkha ke omo belai ni chayangnai tabuk chung wngmani jora buchilai phaimani jora chung jotono chapjaklaimani jora khoroksa ni gana o tai khoroksa hamya jora o thangwi bachamani jora o Amohai rok wnglai jong pirjaklai thangu khangkhe chinti prasa dofa teibo 100 boshor unglogo kologwi thanai hinkhe norok o matter no asuk ekrek laia oi bono aahaikhe joli laia oi pal milei chung o je incident no kaham ke handle khaine
hinkhe tabuk je nukjakmani khe norok YouTube emon bhabe YouTuber rok akromon palta akromon Amohai khe nalis obhijog khlai tonglaikha omo saya ekdom saya ang YouTuber rok no ang koyo request khayo norok o matter no tei asuk social media rogot abluta khaisidi okok no asuk ta chalaisidi omo belai no negative side thangi dong truk truk ngangke जों त्रिपुरा हास्तेबो chini jati dofa tongmali busukba जों tongmani si kisisa जों khathalai tongya hngkai chini phanemni kebel जों teibo beli thangnai जों teibo tola galainai hinkhe ang chini Tripura chubalai buthuno ang belai khen hambai maro because boro o je tabo controversy soli tongmani Reang Jamatia amo to belai ni saya sin society ni belai chaya amo belai khen effect nungui dongo future amo biang tar nungui thano o matter ke bo saime ei amo no boro kasuno bagi bwskango phaika Tripura chubalai buthu boro no belai khen paifle hambai maro Amohai khen ang joto Tripura hasteo je hoda tongnai ro lokurok nobo koina mujugo please norobo joto no bwskango phaidi जों o je matter tabu choli tongmani chini Tripura o जों abono ma muthai laina tai kaisa ko wansarok ni bisingo bo Amohai kwbangma chini saisi borok ni bisingo teibo rap ungo thangnai ek sapta sigang bwri masa same daily o nirboya kando haike rap khaijakha hinkhe o bwri thwitui obostha haspatalo bhorti hinkhe norok kaisa jinis khel khaikhe norok nukha asuk Amohai khe rap khaijakmani yaklobo borok ni bisingo kono jatigoto dengkha nang das nang malakar nang sorkar nang bhattachar jehini borok kok dete chalaima nukgya swrungdi Amohai kaham jinis kaham manui no जों सोंना नांगौ borok no swrungdi borok ni tomwng noya o kaham samung no swrungdi Amohai kwbangma no rap borok ni borsongo bo wansa borsongo bo kwbangma rap ungui dong kintu kuno dino borok jati dofa twsai bolaiya borok bai borok bolaiya je rap khainai je samung sitra tangnai bono no romani bagui borok chaitulai please obono norok wansuk laidi Amohai ke Bwma masan gusa जों dofa kaisa 19 dofa जों future ni bagui hainai salrago जों thalaima donglainai ani hamyakhe nangma phainai ni hamyakhe angma thangnai omono ani goimung please norokni o controversy no stop khlaisidi please hambai